O falofa atu ma faafeiloai atu i le mafuta mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi, ina ua tasi ma le afa minute ua tea nei le itula e 5, maemo mai Samoa i le tautua a le EFKS TV i lana polokalame masani i lenei afiafi taitasi ua faaigoaina o le Sulu Aulama. Nei lava polokalama e pei ona lausilafia i luga o le tatou alaata, upega tafailagi ma Samoa potopoto, o le faafetaia lava lea i le aufaigaluega, ia, a le tatou televise nei, o le soifua galulue o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. E le gata ia i latou e galulue i totonu o le Ekalesia, o le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, o Pisinisi, ia faapea foi le soifua galulue ma le soifua tautua a Samoa i o latou faiva i totonu o aiga, o alaalafaga, ia, ma nuu taitasi. Le afaga lea o lenei faamoemoe ma lenei polokalame ua faaigoaina o le Sulu Aulama, o le faamalo i le manava o feau ma galuega. O le a lava launa faatino i lenei aso, ia o le matou agaga faafetai ina ua agalelei le Atua ma to le fale o tautai, maua lo outou soifua, maua so matou ola, ia ua tatou i ai foi i le siui o feau ma galuega o aso taitasi. I le matau i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ua le mafai ona faatasi atu le susuga i le feau ia Koloseta Semau, ia ona o nisi o fuafuaga faale-Ekalesia. Ia, a o lea o le a tatou pale feagai i lenei afiafi i le maemo mai o le atunuu i le faataunuuina o le tatou polokalama o le Sulu Aulama. E ofo alofa atu ai ma faamalo atu i le tapuaiga a Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Faafeiloai atu ai ma faamalo atu i Taitai o Ekalesia Kerisiano i totonu o le atu Samoa ma so o se tafa o le lalolagi o oo atu i ai le malosi o lenei tautua ma lenei auaunaga. Faamalo atu ai i Taitai o Ekalesia, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o punonou faalausatio le tausoaga, ia aua le talaina o le finagalo o le Atua, tauasuina le ipuvai o le ola, ia tele ni agaga e manumaloina mo le Atua ma Lona finagalo. Malo tatalo, malo le folafola, ia malo i la outou pitolaau e faanonomanu i le Atua i ana faamanuiaga, ina ia i ai le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu. Ia, so o se fatafaitaulaga lava, aemaise lava foi o le tapuaiga mau i nai o tatou matua ua malolo mai le feau ma le galuega, matou te ofo alofa atu ma faamalo atu i le amataga foi o feau ma galuega o lenei vaiaso. Lea ua tatou i ai i le aso Gafua, i nei lava ia i Samoa o le aso 27 lenei o le masina o Iuni, ia, ae mo nisi o tutu o le lalolagi e pei o Amerika Samoa, ia, ma le Malo tele o Amerika, Hawaii ma isi vaega o lo o i le isi itu o le lalolagi, ia, o lea latou te i ai i le Aso Sa, faamaeaina o feau ma galuega tau Malo o le Atua, ia, po o le faamaeaina o sauniga afiafi. Ia, faapai atu foi sa matou faamatalaga ma faamalo i le soifua galulue o le Malo, i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia, aemaise lava foi o le Fonousu a le Palemene e pei ona toe faagasolo ai ma faauuina i lenei lava aso, le aso Gafua, ia, aemaise o le soifua galulue o lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia, tainane o Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti, o le tele o pisinisi ma kamupani o lo o galulue aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia, e le faagaloina le tapuaiga Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma lona Faletua, ia tainane o tama ma tina matutua, o le aufueta ma le aufueloloa, ia o si o tatou atunuu. Pule malu a alii ma faipule i totonu o afioaga ma alaalafaga o faletua ma tausi, o saoa ma tamaitai, seia oo lava i alo ma fanau iti, o le au saafi i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia matou te ofo alofa atu i lenei afiafi. Malo lava le galulue, malo le tautua, malo fai o le faiva. Manatu lava, ia, ua tele upu i manu ina ua tatou tuvae, ia, i le afiafi lenei o le Aso Gafua. E lava ina faamalumalu le faamai e pei ona feagai ma lo tatou atunuu ma le lalolagi, ia, ae tatou te faafetaia pea le alofa laveai o le Atua, o lea lava tatou te malu i paolo ona aao agalelei, ia, ma lana tausiga alofa ia i tatou. Nei lava aso, ia, o mea lava na tutupu, ia, o le pei ona i ai le Palemene i lana Fonousu, ia, aemaise o le Ekalesia i nisi o ana fonotaga, ia ma le tapenaga a nisi o Ekalesia mo le latou fono i lenei foi tausaga. Ia, manatu lava i totonu o afioaga, o lena lava sa tofu le tagata ma lana e atiae, ia aua le manuia o aiga, o le nuu, ia e faapea foi le feau ma le galuega a le Atua. Faamalo atu nei a tatou paaga i atunuu e mamao, le au saafi i luga o le tatou upega tafailagi, le Facebook. Ia faamalo atu, malo le galulue i outou faiva. Ia malo foi le tapuai, e ui lava ina outou aitaumalele, ia ma outou polo mamao mai, ia a o lea lava e sisi le faamalama ma outou silasila mai i totonu o si o tatou atunuu. O ai oe lea ua e maua mai e tatou faasalalauga, ia e ofo alofa atu le polokalama a le Sulu Aulama, tautua le EFKS TV. A feana sa matou faamatalaga i a tatou sponsors, i latou o lo o agalelei, ia ma tuu mai lo latou tauau faatupe ma lagolagoina le auina atu o le polokalama lenei afiafi o aso taitasi. Faamalo atu ai le tautua a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, faafetai tele i lo outou agalelei. Liliu ane i le tautua a le SOS, ia o se tasi o kamupani ua iloga i totonu o lo tatou atunuu. O le koko lea le Papa's Instant Coco, ia o nisi o auaunaga o lo o ua matua tutu malosi e lagolagoina le auina atu o le tatou kalama o le sulu aulama i afiafi o aso taitasi aemaise lava mai le aso Gafua seia oo mai i le aso Toonai. Ia sa faapau mai le tatou feiloaiga i lena vaiaso, i le faaiuga o le vaiaso, ia lea foi ua tatou tuvae i le amataga o feau ma galuega o lenei vaiaso. Manatu lava sa e maua se aso fiafia, sa e maua se aso manuia, e le gata i le faatasi mai o lo tatou Tapaau i le Lagi, ia a o le faaauau pea ia o faamanuiaga faaleagaga e pei ona tapena i ai le aufaigaluega totofi a le Atua ia i le aso ananafi. Faafeiloai atu i le maimoa mai a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, faapea foi lau Susuga i le Failautusi ma le Teutupe ma oulua faletua, tainane o tama o le Ekalesia ma le nofo a Komiti, ia ma le loaloa o le aufaigaluega galulue o lo o talafaauto i Samoa nei ma atunuu e mamao, tautua le Ekalesia, ia aemaise o le Atua ma Lona finagalo. Ia, e faapai atu foi lenei afiafi i le aufaipisinisi uma lava, ia ma nisi o Matagaluega o lo o fesoasoani ma lagolagoina le tautua a le EFKS TV, ia faafetai atu lo outou agalelei. E le faagaloina le nofoaga faapitoa o lo o i ai nai o tatou matua matutua, e pei o Mapuifagalele, ia faapea foi le motu tele i Salafai, ia ma Amerika Samoa i le nofoaga o lo o i ai nai o tatou matua tausi. Ia faafetai atu i le galuega fita i latou o lo o feagai ma le tausia o i latou. Ia e le gata foi i lea, o i latou o lo o apulusia tofaga ma taomia le fala i totonu o maota gasegase e fia o le atunuu, ia faapea foi totonu o maota ma laoa, ia ma afioaga taitasi o le atu Samoa. Malo fai o le faiva, malo le tautua, malo foi le faatoatoa. Liliu ane le au tautua, ia faamalo le aufaifaiva. Latou o lo o faaae le tai, ia ma saili le gataifale, ma saili le sami loloto, ina ia maua taumafa mo lo tatou atunuu. Faamalo i le aufaifaatoaga, i latou o lo o gagau le vao, ia ma atiae ma galueaiina fanua, ia aua le manuia o si o tatou Malo. Ae faapea foi, ia le Ekalesia ma nai o tatou tagata. O le a lau na fai i lenei aso? Matou te ofo alofa atu ma faamalo atu ia le aufaifaleaiga foi latou, faamalo i lo outou faiva alofilima. Matou ma le auseepapa, Agaio Tupu ma le Falefa, ia faapea foi le faatufugaga o le Lagimalofie ma lona falelua, ia aemaise lava foi o le pitolaau a Tina i mo Falesuisui. Ia, ma le tele lava o auaunaga faapena, e ofo alofa atu le tautua lenei, pe afai o lena e te maua mai a tatou faasalalauga o le sulu aulama. Aemaise lava foi, ia o nai tupulaga talavou. Aoga a le Malo lea ua tuua, na faamutaina i le vaiaso na tea nei, peitai ane, o lo o i ai ia nisi o aoga faaopoopo e pei ona galulue ai susuga i puleaoga ma faiaoga, ia aemaise lava foi i latou o lea i vasega faauu, e pei o le tausaga 13, ia o le tausaga 8, ia ma nisi o vasega o lea o lo o toe galueaiina e faiaoga ina ia faalautele, ia ma toe polili nisi o vaega o lea na le mafai ona faataunuuina, ia ua matau i ai le atunuu, sa fai si umi o taofia aoga a nai fanau, lea la ua toe taumafai nai faiaoga, ina ia faaauau ma sauoo le aoaoga ia mo alo ma fanau o lo tatou atunuu. Ia, manatu o lea ua faafofoga Samoa i sa matou tala, e ofo alofa atu ai i lenei afiafi. Ia, afai o i ai se tasi o pau atu sa matou faamalo ma se ofo alofa atu i lenei afiafi, ia, sila fofoga o le Atua i lau auaunaga ma le tautua o lo o faia pea, ia, aua le manuia o aiga, ia, o nuu ma le Ekalesia. Tele lava auaunaga ma tautua o lo o faatino i totonu o le tatou atunuu, ia, o le silafia lava ma le iloa ua aumai e le Atua, ia, tatou te galulue ai ma tautua ai. Ia, a o i ai foi le tatou kalaba i lenei afiafi, 13 minute ua tea ai le 5, talitonu lava foi ua i ai nisi o le tatou atunuu o lea ua i luga o le upega tafailagi, alofaaga ma le faatalofa mai, ao foi ina faailo aua le silafia faapea foi le maimoaga a le atunuu o lo o maimoa mai e le gata o le motu tele i Salafai, ia faapea foi Apolima ma Manono, ia ma le motu o Tumua nei ma Amerika Samoa. Sailia Elisone, ia o lea e tuu mai lona fatu faapea Fua ae Sua, Lauama Selave, soifua manuia. O lo o tu mai le foe lenei afiafi, ia, o lo o matamata atu i Fagatogo i Amerika Samoa, le afiafi lenei o le Sapati. Alofa tele atu, ia, faapea foi si o matou aiga i Siuniu i Falealili. Faafetai Lauama, o Saio Lupematasila, malo lava i le lua vaaselua, faamanuia tele le Atua i le polokalame o lo o matamata mai i Kuiniselani. O Leata Milo, ia, o lo o maimoa mai i totonu o Melepone. Ana Kose, faatalofa atu Tupuala, malo le soifua manuia, ia, manuia lau tautua i lenei aso. Faafetai Ana, alofa tele atu foi le mafuta mai. Tino Malea Seumai, ia, o lo o watching from Seattle, Washington, totonu o le Malo tele, faafetai, faamanuia le Alii. Afakasi Fonoti, soifua manuia Tupuala, manuia le polokalame, ia, o lo o matamata atu i Glennon Park, ia, i totonu o Manurewa i totonu o Aukilani. Ana Kose, faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga, ia, ma le mamalu o le radio, ia, feleagai mai ai le tatou o le Radio Lives, le EFKS Broadcast Service. Malo le tauatai. Faafetai Ana, Ana Kose, faafetai. Tai tele le alofa mai, ia aemaise o lau faatalofa lea ua maimoa atu le atunuu ma matou vaavaai atu, faafofoga foi Samoa i le tou laulauina. Salesa Sago Ioane, le uluai alii, ia faafetai tele lea ua vaavaai atu o lo o e maua mai le tatou polokalame. Lino Foai alofa atu mai Niu Sila, Ana Kose viia le Alii i lenei aso matagofie, o lo o matamata mai Melepone. O Dirk Stanley, malo le soifua manuia i lau afioga. Ia, malo foi soifua manuia Stanley, faafetai tele le mafuta mai, ia, ma le maimoa mai i le tatou polokalame. Aio Lupotea Faleauga Soo, ia, alofa atu Tapuala mai Sydney. Ioe, malo faafetai Lupo, faafetai tele le mafuta mai, lea foi ua vaavaai atu ua e mafuta mai i lenei afiafi. Ia, faapea foi la i latou uma, lea ua 15 minute ua tea nei le itula e 5. Ia, o tatou i ai i le polokalame o le sulu aulama. Faalogologo i le fono i le aso, o lea ua amata ona tali le Malo i afioga i Minisita o le Kapeneta e tusa ai o mataupu laga i totonu o le Palemene. Sa amata lava i le folasaga a le afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe, ia, lea ua tofia i ai le tofa Faleomavaega Titimaea Tafua, po o le afioga a Fuimaono, ia, ma o lea sa lologo le fua ma le pao i le faafofoga maua a le Palemene, ia, a o usiusi faavaasavili le saunoaga a le afioga i le Taitaifono i le lipoti a le latou Komiti i le faasoasoaina o le tamaoaiga o le tatou atunuu, aemaise le latou auiliiliga ma suesuega ma vaega uma, ia, aua le manuia o Samoa. Ia, ma o lea la ua amata tali le Malo e pei ona i ai le afioga i le Minisita o Siosiomaga, le afioga Toeolesulusulu Cedric, ia faapea foi le afioga i le Minisita o Fesootaiga, o le Tofa Toelupe Pomunuku, ia, Toelupe. Ia, aemaise foi o le afioga i le Minisita o Aoga, lea o lo o faaauau lana saunoaga i le afiafi o le aso, le Susuga a Seuula, ia, ma o lea e i ai le faamoemoe e toe amatalia taualumaga a le Palemene, ia po o le itula e 6, faaauau ai, ia, aua lava le tali a le Malo i mataupu na laga e sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, e taua tele, taua lava nisi o mataupu o lo o lagalaga, ia aemaise ia o le tau faasoasoaina o le tamaoaiga o si o tatou atunuu, ia pe a fua i ai i le pau maualalo o le tamaoaiga aemaise ia o le taugata o le soifuaga ua tatou i ai, ia ona e le toe tau faamatalaina le tulaga e pei ona i ai le taua i totonu o le va o Ukraine ma Lusia, ia faapea foi le faamai o le Koviti ua aafia ai le lalolagi, ia ma le tulaga faigata ua i ai lenei soifuaga. O lea lava tatou te molimauina e le toe tau faamatalaina foi ia i le maualuga ma le mamalu o lo tatou atunuu o lo o tapuai ia ma faafofoga maimoa. Manatu o le a taliu atu i le vaega le MC-ao ia mo nai a tatou faafiafiaga o le sulu ulama, ia a toe foi mai e faaauau le fofogaina ia outou alofaaga femolitai mai, ia aemaise o le faaauauina o le talokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Usu mai le maimoa. Afai o faiaoga i mai e faiaoga ia te au pe le fia aoga i faiaoga leaga a milogo e le milogo fuafua. Thank you. minute ona afa lea o le itula e 5 i le tautua faaauau a le EFKS TV i lana polokalame o le Sulu Aulama. Ia ua maimoa lo tatou atunuu i nisi o faafiafiaga o le tatou afiafi, ia, mai le afioaga o Pata Falelatai, latou faafiafiaga i le fua a le Malo tele o Amerika Samoa i tausaga ua alu. Ofo alofa atu ina ia tatou paga lea foi ua i luga o le upega tafailagi o latou alofaaga femolitai mai. Ia, manatu lava i lo outou tausagi mai foi, ia, aemaise o lo outou mafuta mai ma alofaaga femolitai, ia, a o tatou i ai i le polokalama o lenei afiafi. Mai ia Faamau Muaimalae Teo, momoli atu alofaaga nai ou matua i Nuusuatia i Safata, ia Muaimalae ma Atinae aemaise nai ou aiga uma i Nuusuatia i Safata, alofaaga e momoli atu mai Sini Ausetalia. Mai le susuga ia Eteuati Tapusoa, faamalo atu lau susuga. E faamalo foi le pule o le TV a le EFKS, ia, lea matou te faalogologo atu i le polokalame i inei Sunnybrook i Niu Sila. Ia, faafetai Viliamu Apisala, soifua manuia, Tapala, mafuta atu i nei i Perth i Ausetalia. Feagaiga Manase, malo le soifua, malo foi le onosai i lenei afiafi, manaia le polokalame, faatalofa atu i lenei afiafi, alofaaga e tuusao atu mai le Iunivesite o le Pasefika i Alafua, USP. Malo soifua Manase, faatalofa atu foi ia te outou o lo o maimoa mai. Saiga Salone Tapuala e tele au polokalama e le misia. Ia, malo foi le soifua manuia Saina, alofa atu Feagaiga Manase, momoli atu alofaaga i alo ma fanau o lo o aooga i le USP Alafua. I le sauni atu i suega i le vaiaso fou, ia, aemaise o le study week i lenei foi vaiaso, alofa atu ma outou uma. Ia, lea la ua faamanino mai e feagaiga o le study week o lo o feagai ma le USP Alafua. Queen Nanai o Samalaki, faafetai tele le mafuta mai. O Sui Tenari, soifua manuia i lau tofa, alofa atu i si o matou aiga i Vailoa Faleata, alofa atu foi i si o matou aiga i Piu i Falealili. Faafetai. Ana Kolose, faamalo i le Komisi o Tupe, Afioga i le Minisita, ia, i latou uma o lo o totonu o le Komiti e faafoeina le Tala o le Tupe, ia, aua se lumanai manuia o tagata ma itumalo, ia, aemaise si o tatou atunuu. E leai lava se faitio i le faigata ma le lavelave, ia, o le faatulagaina o le Tala i le Tupe, ia, ae o le talitonu o le pulupululima faatasi o afioga i Minisita uma o lo o i totonu o le Komiti, e i ai le agavaa ma le tomai e faafoeina ai le Tala o le Tupe o lenei masina. Ia, e manaia lava ma matagofie le faalogologo atu i le taeao i le malamalama o le faavasagaina o le Tala o le Tupe. E matala lelei ia ma manino lelei mea o lo o faagasolo i ai lea vaegatupe ma le vaegatupe. Faafetai i le Komiti o Tupe ua malamalama foi o matou tagata ia ma manino i le Tala o le Tupe. Malo faafetai. Ia, mai ia Malo Fou o Tuna Poasa, soifua manuia, ia o lo o tu mai le foe, malo le faamalosi mo le logologo puialii o le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa. Alofa atu mai Aotearoa i Niu Sila, i Oamaru, i South Island, God bless, faafetai. Malo faafetai, Malo Fou o Tupu Muliau, soifua manuia Tapuala, malo le tautua, manuia ou faiva, faafetai. Mafuta mai foi Queen Nanai, soifua manuia Tapuala i lenei foi afiafi, manuia le polokalame, ia, o lea mafuta atu i Sydney. Alofa atu ia i aiga i Saleilua i Falealili ma Pata Falelatai. Alofa atu Tapuala mo le auaunaga faapea le EFKS TV Samoa. Mai ia Fiaseu Tusivili, Ierome, Tavita, manaia le polokalame, malo i lua susuga, alofa atu i si ou aiga i Gautavai. Faamanu Muaimalae Too, momoli atu ia faamaisega o le aiga o si ou tinā i Nuusala, ona o le tuua o le malo o le tinā ia Lisa Tuilimu, ia faamalo atu foi tofa o lo o tu mai le foe i lenei afiafi. Alofa atu i ou uncles mo le Tunu Pene, Saumalu Iose, Faitele Iose, ma aiga uma lava, alofaaga foi momoli atu ia mo Faitele ma le Faamau Teo Iose i Ausetalia nei. Malo faafetai. Faafetai Faamau, o lea foi ua faafofoga atu le atunuu ma aemaise nai ou aiga, ia tainane foi o lau faamaisega, ia ona o le ufitia o le ao pogisa i totonu o le aiga. Lea ua afa tonu le itula e 5, ia o le tulaga lena na i ai ia le amataga foi o lenei vaiaso. O le aso ananafi, ia, sa faataunuu ai le polokalame a le Ofisa Faamisionale ia i tua i le itumalo o Falealili, ia, ma o lea sa maua tala, ia, na agalelei le Atua e le gata ia i latou sa auai, ia e faapea foi ia le faatinoga o le galuega, ia, o lenei lava galuega fita ua feagai ma le Komiti, ia, aemaise o le Ofisa Faamisionale o le taumafai lava ina ia lalaga mai ma toe faamanatu atu pea i lo tatou atunuu le taua o le talifofoga, ia, aemaise foi o le faaaogaina o le 15, ia, o le va ma le isi tagata, ia, ona o lea lava tatou te i ai i le vaitau po o le taimi o le faamai. Maua i faamatalaga mai le soifua maloloina e tasi se tamafanau po o se alo, ia, e laitiiti, tasi ai le tausaga lea e faamauina ua maumau lona soifua i le faamai lelei o le Koviti-19. Ma o lea la ua siitia ai le numera o i latou ua maliliu tonu o le tatou atunuu i lenei faamai talu ona afo mai ma taunuu mai i eleele o Samoa i le 29. Ia, o se fuainumera foi ua tele tele pe a fua foi i le faitau aofai o le tatou atunuu, ia aemaise lava foi nisi o atunuu o le lalolagi, ia ma lona faitau aofai o lo o i ai. Ia, ae o lea lava e faamanatu atu pea, e le gata o le polokalama ua faamaite e le Ofisa Faamisionale ma nisi o ana paaga a le Malo, ia e faapea foi le tautua a le soifua maloloina, aemaise le tautua a le Matagaluega o Leoleo, ia ma le NEOC, o lea lava e faamanatu atu i le mamalu lautele o le tatou atunuu, seu silasila ia i puipuiga, ina ia mautinoa e puipuia lou aiga. O lea lava e maua i latou i le faamai. E i ai foi lava nisi o i latou o lea ua aafia ia i lenei foi taimi, ia o lea lava e tuualalo atu le tatou polokalame ina ia tautuana lou saogalemu. I le ma le isi, o le vaai alofa lava i nai o tatou matua matutua, o i latou e le i mafai ona oo i ai le tui, ia ona o le matua o le soifua, ia aemaise foi o le puipuiga ona o lo o i ai nisi o gasegase o lo o aafia ai. Ia e le gata foi i lea, ia o nai a tatou alo ma fanau iti e le i mafai ona faia le tui pei o i latou i lalo ifo o le 5 tausaga, ia e faasolo atu ai i le pepe ma e faatoa soifua mai, ia o le popolega lena. O lona uiga, ia e toe fautua atu ai pea ma toe faamanatu atu, ia ma tatalogo ma se fau i le mamalu lautele o si o tatou atunuu, tautuana lava lo tatou saogalemu, ia mai lenei faamai. O le puipuiga lava o lo o i ou aao ia mo tatou lima. Tatou foi lava i le aoaoga ia ma le faavae na faataoto mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le NEOC, tatafi mamao aao pe afai e te foi atu i le fale, ia po o le a foi au feau ma galuega o lo o fai i totonu o le fale, ia po o autafa o le fale, po o fafo o le fale, po o fea lava, ia mautinoa lava e tatafi mau aao ina ia puipuia mai lava i tatou i le faamai. Nofoaga tumutumu ma nofoaga faitele, ia taumafai lava e wear le tatou mask ina ia puipuia oe ia mai le ono pipisi atu i ai o le faamai o lo o feaveai e nisi o le tatou atunuu ua aafia. Ia, e fautuaina foi le faaaoga o le sanitizer ina ia mautinoa ia e mate le faamai e ono aafia ai i tatou. Ia pei o nai faamanatu lava na mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava o lea lava tatou te i ai i le puipuiga o le Koviti. E ui lava ua tatou i le level 1, ia ae o lo o i ai pea le puipuiga pe afai lava tatou te manatu ina ia matua tafiesea lenei faamai ma le atunuu. Faalogologo atu isi atunuu ua alu tui taifa, ua alu isi tui, ua i ai le isi ituaiga booster na ua amata, ia atonu e oo mai lava i totonu o le tatou atunuu. A o le puipuiga sili lava, ia o le mau tauave lava lea a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lou saogalemu ma lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao ma ou lima. I le latou motu tauave, e sili lava le puipuia nai lo le tau togafitia. Ae matau i le tele o lenei tupe, ia ua faaaluina le puipuiga o lo tatou atunuu ma le tau togafitia ma le tau fai o tui puipui, faitau miliona. Ia, a na faapea la tatou te taumafai lava e puipui tatou, ma aua ne i sao mai lenei faamai i totonu o le atunuu, ia ailoga e faaaluina lea tupe tele. Vaiaso na tea nei pei ona taua le tatou sulu aulama i le faaiuga o le vaiaso, ia ua tatala ai ia fale ia mo fonotaga faaitumalo. Lea ua taua nei o fono faavae a itumalo e pei ona i ai Faleata 2 faapea foi Sagaga 4 i le faaiuga o le vaiaso. Ma e i ai foi le faamoemoe o le a faapea foi ona tatala nisi o maota o itumalo, ia ua lava le atinaeina o itumalo i le poloketi ua faatulaga mai e le faigamalo fou, ia e miliona tala le itumalo. Ia aua o lea ta te vaavaai atu i le faagasologa o taualumaga a le fono, ia aemaise foi o le manulauti na faataoto e le Vaega Faaupufai e miliona i le tausaga. Lona uiga, ia, ua tele lea tamaoaiga ua faamatuu atu i tua i o tatou itumalo, ia e galueaiina ai mo le atinaega lava o le itumalo latou. Ia, o tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi i le maimoa mai a nai o tatou paaga ma nai o tatou aiga, na tulou foi e nisi o lea ua faaopoopo mai o latou alofaaga, ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Ia o fea lava na e te mafuta ma e maua mai a tatou faasalalauga, ia e manatu lava e ofo alofa atu. Mai ia Dora Misi, soifua manuia Tapuala, tusi na oo mai le aso, ia, tuai na oo mai le aso Lulu, tatou polokalame o le Salepule, manuia foi le usugafono o le tatou Malo, manaia le Tala o le Tupe, ia aua le manuia lautele o le atunuu, alofa atu, manuia foi le afiafi. Mai ia Molivaa and Daisy Apisala, malo le soifua Tapuala, alofa atu i si o matou aiga i Matatufu, ia o lea matou te matamata atu i Bamua i Niu Sila, ia aemaise si o matou tina o Luao Apisala, faafetai. Mai ia Muelu Okesene, manuia le polokalame, momoli atu alofaaga i si o matou nuu pele i Satalo i Falealili, ia aemaise lava le Crusaders Christchurch Tono Niu Sila. Lou Levi, ia faatalofa atu Tapuala, matagofie le tapenaga, number one lava ia i le polokalame le tatou TV, ia le tatou Ekalesia. Faamanuia le Atua, alofa atu mai Brisbane, faafetai Levi, alofa atu foi. Mai ia Tupu Muliau, ia mafuta atu ma lagolagoina le tatou polokalame matagofie mai Brookfield i Melbourne i Ausetalia. Faamanuia atu mo le auaunaga Tapuala, alofa atu mo lau fetalaiga, faafetai. Tai lava Tupu, o le foi ua maua ia le alofaaga mai ia Taila Taumate, soifua manuia lau susuga, talofa lava. Malo le galue i lenei aso, alofaaga e momoli atu pea mo nai aiga pele, manuia faiva o lo o feagai ai i lenei afiafi. Faafetai Taila. Mai ia Saiga Salone, sorry, the song hit the button before finished. Tele tele le au polokalame, but my favorite one is Salepule. It's about 30 minutes past 11 here in Texas. Faafetai lava le share maiga o le tatou polokalame, manaia mea uma, manuia le aso, alofa atu ia outou uma lava mai Texas, God bless. Faafetai Saiga, mamao le atunuu o lo o e alaala ma papaaao ai, faafetai o lea ua maua le lava e te mafuta mai i le tatou polokalame o le sulu aulama, ia agalelei foi le Alii i lenei afiafi. Robert Peterson, talofa lava i lau susuga, manuia galuega Tapuala, alofa atu, alofa atu Robert. Ia, o nei lava ma te le i feiloai ma John. Tupu Muriau, malo faafetai mo fautuaga ma lapataiga mo so tatou tonu Tapuala, alofa tele atu. Faafetai Tupu, malo foi le maimoa mai, faafetai tele le lagolago mai le tatou polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. 8 minute lea ua tea nei le afa o le 5, ia e le gata foi la o le puipuiga o le Koviti, a o le puipuiga o le saogalemu. O vaaia i luga o le auala, lea lava e molimauina ia i le tulaga e pei ona i ai taavale e feoai i luga o le auala. O le o i latou o isi tagata ia e matua sili ona faasoesa i luga o le auala, o pasi. Molimauina pea, e le o ave pasi uma, e le aafia matagi i se faamatalaga. E i ai nisi o i latou ave pasi e matua le iloa o i tua ma le auala. E manatu foi lele naunau ia aua ne i poloka lana taavale, ia e manatu ia vave ona oo i le mea e agai ai. Ae paga lea, o lea na te taofia le avanoa o taavale e femalagaai i luga o le auala. O le Tulafono lava ia, e tatau ona e alu i tua. O le ala foi lea e ala ai ona tulai mai faalavelave ma feei pu o taavale i luga o le auala ma tele ai le vavao i le taeao ma le aoauli ma le afiafi, ia ona o le le faautauta lelei o tatou avetaavale. O isi foi tagata ua sili ona faaletonuga ma latou amio ave taxi i le taumafai lava ina ia, ia le gagana foi lea ua masani ai o le tipi o le taavale. Aemaise lava foi pe afai o lea e fepiitai taavale ae naunau e alu i luma, Ia, o le tasi lena faaletonuga o lo o tulai mai i le taimi lenei. O le tuualalo a le tatou polokalame o le Sulu Lama pe afai o la e faafofoga mai ia ave taavale, ave taxi ma ave pasi, tatou galulue faatasi. Afai o le ave pasi, tuutuu lelei i tua lou sa, tuu i fafo le pasese, tuu i lalo le pasese, ia, piki foi le pasese, a la e te mautinoa e te le o faalavelaveina luga o le auala. Ia, aua o nisi taimi vaatu lava ma le le iloa tautala, e lafo mai e le atunuu upu. Ia, maumau e la pe ana faapea na oe, a o la e lafo mai, o lea e i ai foi ma le pasese i luga o le pasi. Ia, o isi ave taxi, ia, ave taxi e faamolemole, se i tau fetuunai lelei le luga o le auala ina ia mautinoa e saogalemu le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o isi foi, o tagata savavali. O isi pei e malo i luga o le auala. O le fautuaga foi mo le tatou atunuu, soso tele i tua. E lelei lava afioaga e i ai footpath, o lo o i ai auala savali e mafai ona e sua i luga o le auala ma e savali ai i luga o le footpath lena. A o isi la afioaga e le i faia ni auala faapea, o le popolega lena. Ia, aua e lelei lava sou malosi e mafai ona faafetauia le taavale pe a ona taia oe ma e tifa i tua ma le auala. Ae o le fautuaga lena mo le tatou atunuu, e le aoaia le matapia le manaia, a o se tuualalo ina ia mautinoa, ia, e sologa lelei mea uma, ia, ma ia tatou taumafai ai e tuuitiitia nei mea o faalavelave, ia, aemaise, ia, o faalavelave tatou te le moomia i le taimi lenei. E tele lava mea tatou te le moomia i le taimi lenei. O le pisa, ia, aemaise foi o faalavelave e ono vevesi ai, ia, ma ono maumau ai le soifua. Taua foi lea le faamanatu mo lenei vaega, ia, ae le gata foi lea o nai o tatou aiga i atunuu mamao. Tautuana lou saogalemu i luga o le auala. Tatou foi o lo o i totonu o maota ma laoa, ia, afai e te alu ese ma lou maota po o lou laoa, e ao lava ina e mataitu vaega uma e pei o le mika, ia, o le paipa, ia, ma vaega uma faapena, ia, ma loka lelei le pa. Aua o lea tatou te, o lo outou soifua ma o tatou ola, ia, e tofu lava le tagata ia ma le faleaoga na ui mai ai. O nisi lava e latou te le amanaia na mea, a o nisi latou te anoanoa tele pe afai e tuufua lou maota ma lou laoa. Ia, o le fautuaga foi lena mo le tatou atunuu o lo o maemo mai i lenei afiafi. 42 minute ua tea nei le itula e 5. Ia, a o tatou i ai i le polokalame o le Sulu Aulama, faamalo atu i le auaunaga ma le tautua a nai avetaavale, ia, o lo o faia i luga o le auala. Ia, tautuana lou saogalemu, tautuana lou saogalemu, aua foi le tulia lou sao i luga o le auala. O nisi taimi tatou taumafai lava e tuli le sao, ia, ae leai lava lena finauga pe a oo ina aafia le soifua, ia, pe aafia foi se taavale i luga o le auala, e le mafai lava ona tatou tulia o ai e sao. E pau lava le moliaga e fai, ua faatamala. O le faigata lena o le mataupu lea mo avetaavale i luga o le auala. Ia, ae o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, o lea te mafuta mai i le tatou polokalama o le Sulu Aulama. Faamalo atu foi i le aufaigaluega a le Fogafaleono, Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, e pei ona tautua ai ma galulue ai le Ofisa o Tupe, ia, faapea foi le aufaigaluega a le Ofisa o le Failautusi o le Ekalesia, ia, aemaise foi o le Faatonu Aoga a le Ekalesia, Fatiae Rosita, ia, faapea foi le Komesina o Fanua, Toafina Fofiva, ia, ma i latou uma o lo o galulue i le Fogafaleono, ia, faapea foi le Toomaga, ia, aemaise le Ofisa Faamisionale, ia, ma i latou o lo o galulue i le Mafutaga Aoao Tina. Faamalo atu i la outou tautua ma le auaunaga faifaipea mo le Ekalesia ma le atunuu, ia, faapea foi nisi o pisinisi ma kamupani, le Ofisa Loia o lo o i ai i le Fogafaleono. Malo lava le tautua, malo le galulue. Ia, ae le gata foi lea, ia, o nisi o ofisa o lo o i ai e pei o Ofisa o Fuafanua, ia, ma i latou. Tele auaunaga ia i le Fogafaleono. Ae mo le silafia lava foi e le mamalu o le tatou atunuu, i latou o lo o tausailia, ia, aemaise lava Ofisa Loia, o le au fuafanua, Ofisa fai o pepa malaga, le Polynesian Travel, ia, ma le, o le foi le fale suisui i le Fogafaleono, ia, afe mai i ai, afe mai i ai ma asia mo ia auaunaga moomia mo oe ma lou aiga. Ia, ma le tele lava o tautua o lo o faatino ai, o lo o i ai foi ma le falemai fomai nifo, ia, ua e vaai, o le matua tele lava o auaunaga ia e te moomia e mafai lava ona e paau mai ai. sefe mai foi lou taimi i lou fealuai solo i le taulaga. Afai o tele ia auaunaga ia, ia, o lea ua e faafofoga mai, o lea ua ou tolaulauina mo lou silafia. Ofa alofa atu foi ma faatalofa atu i le Aoga Kerisiano, i le Susuga i le Faatonu, ia, faapea foi la le Faatonu o le Sulu o Samoa, Susuga Faitoaga ma le aufaigaluega, malo le galulue. Faamalo atu foi le tautua a le faletusi, Susuga i le Faifeau, ia, ma le aufaigaluega, ia, le faletusi lava foi a le Ekalesia, tele ia lomiga, ia, e le gata o le Tusi Paia, o Tusi Faalupega, ia, ma le tele o tusi e moomia, aemaise lava foi mo aoga a le fanau, afe mai i le tatou faletusi, ia, ma e silasila i ai ma e maimoa ai, atonu e fesoasoani atu mo oe, ia, ma le tulaga e pei ona e moomia i lenei vaitau. Faamalo atu i le Kolisi Faafaifeau i Malua, susuga i le Alii Pule ma le aiga faiaoga, susuga i faifeau faiaoga, ia e le gata foi i lea o susuga i alii aoao ma o latou faletua, ia faamalo le tauivi, malo le tauatai, malo le filiga. Ia faapea foi le Kolisi Faafaifeau i Piula, ia ua le mau faamatalaga, ia o lenei vaiaso ma le vaiaso fou, o le a gasolo ai le Koniferenisi a le Ekalesia Metotisi, ia faapea foi ma le faauuga a le Kolisi Faafaifeau i Piula, ia faamalo le pale, malo le onosai, malo foi le faatoatoa, ia i lenei fia tausaga na aotauina ai outou, ia aua le feau ma le galuega. E ofo alofa atu ai i le Susuga i le Aoao ia Sese, ia ma le faletua ia Ioana, ia malo le tauivi, lea ua see atu le tausaga faauu o lenei tausaga. Ia, i latou foi o lea ua faamanuiaina mo suega i Kolisi Faafaifeau, ia aemaise Piula lea ua maua le latou lisi, ia, ulufale fiafia i lou alii. O le a tapena e te ulufale fiafia atu, ia, i lea nofoaga, ia aemaise foi o le Kolisi Faafaifeau i Malua i se taimi o mulimuli ane. Ia ma le tele lava o Kolisi Faafaifeau i totonu o le tatou atunuu, o lo o tapena ai toa o le talalelei, ia, malo faafetai mo lea auaunaga taua o lo o faia pea i lea tausaga ma lea tausaga. Ia faapea foi ona ofo alofa atu i nisi o nai o tatou aiga lea ua malaga mai atunuu mamao lea ua i Samoa nei, malaga mai ona o faalavelave o aiga, ia faamalo atu, malo le malaga manuia. Le isi foi ua toe foi mai, ia malo, o Samoa lenei, na tou o lava, ia o lea lava e manuia si o tatou atunuu e ui lava ina i ai le faamai. Faamalo atu ia i latou o lo o galulue i galuega faavaitaimi, e le gata i Ausetalia faapea foi Niu Sila, ia ma Amerika Samoa, ia aua o isi lea e galulue i faleia i galuega faavaitaimi i faleia i Amerika Samoa. Faamalo atu ia te outou, malo le galulue. Nisi foi la e galulue faavaitaimi i Amerika, i le Malo tele, faamalo atu. E i ai foi nisi o alo ma fanau o lo tatou atunuu o tupu ma ee, ia o lo o tautua i vaegaau a le Malo tele, ia afai o lena e maua mai o matou leo, ia ma le tautua a le EFKS TV, e ofo alofa atu ma faamalo atu, malo lava le soifua manuia, malo le soifua laulelei. Ua galo ia te au le loia a le Ekalesia, ofo alofa atu Centenary, lau susuga i le loia, susuga i le faifeau o le Ekalesia, ia malo lava le tautua, malo le galulue. Manatu o lea ua tapena mai ia le viiga o le Atua, ia aemaise le sao o tupulaga talavou, ia aua le tapenaga faaleagaga o le lotoifale o tatou tagata taitoatasi, ia a o tapena mai le taitai o le sauniga, ia ma le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Ia, e ao foi ona tatou faalologo i le faalogo a le poto, aoao mai, ia ma fetalai mai le Atua e ala i lana aufaigaluega galulue, ia se a se finagalo o le Atua mo i tatou. A o lea ua tapena mai le sao o tupulaga talavou, ia ma viiga o le Atua. Ta le ono, tulai mai le tatou tofi e taitai le tatou sauniga o le afiafi. A maea le tatou tapuaiga afiafi, toe foi mai le tatou kalaba o le sulu aulama, ia mo a tatou faaaliga, ia aemaise o nisi o alofaaga ua taunuu mai, ia aua lava le nofo silafia ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ae mo le taimi nei, o le a taliu atu mo le sao o tupulaga talavou, usi mai le maimoa. Love. Malae, mapu maia i Falematu, ma afio ane i lou tala lena, talofa e, i lou laina ma lou timuia, a o e alo i ou faiva ma fita i tuga o auaunaga. Aua au feau ma fuafuaga o le aso, se ua malie toa ua malo tau. Ae omai e Samoa e, se o tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo i ai e ua puapuagaina, ona o latou fiafia ai lea. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Atua oe o le lagi ma le lalolagi, o le Atua soifua e faavavau. Ua matou uluai valaau atu lava i lau afio. Afio maia e ala i lou Agaga Paia. Faapaia o matou loto, saunia o matou agaga, ina ia mafai ona matou faia lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava, ma iu atu ai mea uma i le viiga o lau afio. Ua matou tatalo atu e ala iā Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Se o tatou pepese faatasi i le viiga o le Atua o le 144, 144 le viiga o le Le Atua Tolutasi Paia e, le Tama, o le Alo ma le Agaga Sa. O le Atua oe o le taeao ma le afiafi, o le Atua o aso uma. E le noatia lau afio o se taimi, se nofoaga. A o lau afio o le Atua soifua pea e faavavau. Ia lau afio pea le viiga le Atua e, ma tumau ia te oe le mamalu ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma e le aunoa. Ua matou toe taua lava lou mamalu, ma toe foi atu i le loto ma le agaga o le olioli, e vivii ma faafetai aua lau taitaiina saogalemu, aua ou aao faamalumalu ma lau pule faasoasoa lelei, e ala i lou finagalo alofa lea ua manuia ai ma faaiuina ai feau sa alofaiva i ai Samoa, mai lava i ona faatumutumuga, le Malo, le atunuu, le Ekalesia e oo lava i se ua aupito itiiti. E le faailogaina lou finagalo alofa. E tutusa foi ia te oe lanu ma gagana uma. O lau afio lea e vivii i ai o matou loto. Malo faafetai i le Atua i lou agalelei. Lea o lo o manuia Samoa, faafetai. O matou i ai i totonu o le vaitau e tomanatu ai Samoa mai lava i ona ao, i o'u ou tagata lautele, mafaufau i le ala umi o le savaliga o le saolotoga. Toe tomanatu i le soifua o tama, na oo lava ina maligi le toto ona o le sailiga o le saolotoga ma le soifua fiafia o ou tagata. Faafetai ua aulia mai le 60 tausaga o lona Malo saoloto. E le gata i taitaiina i ana tu ma ana aga, ae taitaiina e le mana taitai ma le leoleo o lou finagalo alofa. Faafetai le Atua, o lou agalelei lea, e le gata ua matou aulia mai ai nei tausaga e tele, a o lo e pule faasoa e ala i ana taitai ma ana faigamalo. O lou finagalo alofa lea o lo o manuia ai ana atinae. O lo o sologa lelei ai lona tamaoaiga, aemaise o fuafuaga faataotooto a le Malo. Pulega alii ma faipule o lo o maopoopo ma ola saogalemu ai ou tagata i totonu o nuu o matou itumalo. O le pulega lea o lo o faalagolago i ai le faigamalo e mamalu ma fiafia ma saogalemu ai lana faigamalo ma ou tagata. Matou te faafetaia ona o ala eseese o lau pule faasoa ma lau fesoasoani auala mai Malo tetele, pulega o Malo aufaatasi, latou te galulue mo le manuia o Malo ma atunuu itiiti e tau atinae pei foi o si o matou atunuu o Samoa. E le faagaloina le agaga faafetai ona o le pule faasoa ma le agalelei mai o matou aiga i fafo. E le gata i na latou saili manuia o fanau, ae manuia atu ai ma aiga o i matou i Samoa, lo latou agalelei i le atinae o matou aiga. Ua avea lava ia fesoasoani e tele e fai ma atiae manuia o le tamaoaiga. Faafetai foi o lo o taitai pea ma tatai i Samoa i le moa le ala, ma iloa ai pea lou finagalo, aua o oe o lona lea faavae. O le silisili o le matou faafetai, o lou alo pele o Keriso, o ia na saunia le togiola e le gata i Samoa, a o le lalolagi atoa. O lona soifua ofoina mai, ua faaola ai le lalolagi. O manuia ia atoa ma le matou atunuu, e matou te viia ai lau afio le Atua. Paga lea, o le aso ma ona feau, ma le faatinoga o matou tiute ma auaunaga, e lagona lava lo matou gaugauii, lagona lo matou faatauvaa, aua ua matou talitonu, ua avea lava le le faamaoni ma matou paaga tupito. Ua le faatinoa o matou tiute i le alofa ma le faamaoni. Alofagia ma e faamagalo i matou uma le Atua e. Mai lava i ona ao, Taitai o le Malo, o Matagaluega, o Faalapotopotoga, Pulega a Alii ma Faipule i nuu o alaalafaga ma itumalo. E oo foi i taitai o lau Ekalesia, ua matou le faamaoni i la matou tatalo ma le valaauina. Ua matou tatalo le Atua e, alofagia ma e faamagalo Samoa. Faamagalo o matou tagata taitoatasi, e matou te sulu atu i le alofa faapalepale o lau Afio ua lava lea ma totoe. Faamanuia si o matou atunuu nei. Amata mai lava i le Ao o le Malo ma lona Masiofo, Sui Tofia, o le Palemia ma lana Kapeneta, le Faamasino Sili ma lona Ofisa, Matagaluega ma so o se auaunaga, galuega tumaoti ma so o se faalapotopotoga, so o se atinae manuia o le atunuu, e oo lava i latou o lo o latou gagauina le vao, ma so o se auaunaga, o la matou tatalo le Alii e, faamanuia Taitai o Ekalesia ma le Talalelei e tupu ma ola pea i totonu o Samoa, e manuia ai ou tagata. Faamanuia maia le Atua i lenei po ma ona malologa, aemaise o ona feau o galuega ma auaunaga e le mafai ona vaoia, aua le manuia lautele o ou tagata. Faamamalu mai ou aao faamalolo i so o se aafiaga o le tino, totonu o falemai ma so o se nofoaga o puapuagatia, e sulufai atu i ou aao agalelei, aua auaunaga a fomai ma i latou uma o aafia i mea lelei ma mea sili. Se taimi o luma matou faitau ma faalogologo i au afioga, fetalai maia lau afio ma faapaia lou finagalo e ala i la matou faalogo. Talia mai la matou tatalo, faatasi ai ma mea ua le aafia i le matou olega nei, ae te silafia e manuia ai ou tagata, o matou aiga ma so o se auaunaga, ia faia pea i ai lou finagalo alofa. Ua matou tatalo atu lava ia mea uma, e ala iā Iesu Keriso o le Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, e taumulimuli pea i le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia. Lona Tusi Faitau o lenei aso, ua faaaogaina pea le tusi o lo o faitauina i le vaiaso Sa, Tusi a Perofeta o Esikielu, a o lona mataupu e 38. E fia faitauina mai fuaiupu muamua e faaata i le fuaiupu e 10. O le a faafofoga ae ou faitauina. Ua oo mai foi le Afioga i le Alii ia te au, ua faapea mai le Alii e, le atalii o le tagata, ia e fai atu le alii o Turo, ua faapea ona fetalai mai le Alii le Atua. Ua faamaualuga lou loto, ma ua e fai mai, o au le Atua. Ua ou nofo i le nofoa o le Atua i le sami. Ua e faatusa foi lou loto i le finagalo o le Atua, a o le tagata lava oe, e le o le Atua. Pauta, ua sili lou poto i lo Tanielu, e leai foi se mea e lilo ia te oe. O lou poto ma lou faautauta ua e maua ai oloa. Ua e maua auro ma ario i au mea e teu ai oloa. O lou poto inā tele, ma lou faatauina o mea ua e faateleina ai ou oloa, ma ua faamaualugaina lou loto i au oloa. O le mea lea o lo o fetalai mai ai le Alii le Atua. Ua e faatusa lou loto i le finagalo o le Atua faauta. O le mea lea ou te aumai ai tagata ese ia te oe, o e ua matautia i nuu, e latou te toae foi a latou pelu ia leaga ai le matagofie o lou poto, latou te faaleagaina lou matagofie. Latou te ave ifo oe i le lua, e te oti e pei ona oti o e ua fasia i totonu o le sami. E te fai mai pea ea i luma o le fasia oe, o au o le Atua, a o le tagata lava oe i le lima o le fasi ia te oe, ae le o le Atua. E te oti e pei ona oti o le le peritomeina i lima o tagata ese, auā o au nei ua ou fai atu ai, o lo o fetalai mai ai le Alii le Atua. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le faalogologo i nisi o ana Afioga Paia, ia te ia pea lona viiga e faavavau, faavavau lava. O se manatu faaleagaga e taitaiina ai tatou i lenei afiafi, ua maua mai le tusi sa tatou faitauina Esekielu le mataupu e 28, a ua fia faaaogaina le fuaiupu e 2 e faapea ona toe faitauina. Le atalii o le tagata, ia e fai atu i le alii o Turo, ua faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua. Ua faamaualuga lou loto ma ua e fai mai, o au o le Atua, ua ou nofo i le nofoa o le Atua i le sami. Ua e faatusa foi lou loto i le finagalo o le Atua, a o le tagata lava oe, e le o le Atua. O le manatu autu o lenei afiafi, auā ua mitamita lou loto, because your heart is proud. A o le manatu ma le taiala o le Vaiaso Sa, toe fuatai i le ola, toe fuatai i le ola. Pe afai e faafealofani le taiala o le Vaiaso Sa ma le aso, ona faapea lea, toe fuatai i le ola, ae aua ne i mitamita lou loto. Aua ne i mitamita lou loto. O lo o faasolosolo pea le faitauga o le tusi a le tusi a le aufaikai Tusi Paia o le Ekalesia i lenei vaega o Iuni i le tusi a le perofeta o Esekielu. Ma o lea ua faailoa e le perofeta le faatafunaina ma le pau o le Malo o Turo. O le aso, o le finagalo o le Atua ma lana faamasinoga, ua faasino sao lava lea i le tupu o Turo. E ala atu i le perofeta. O lea ua faapitoa ma faasagasaga tonu le feau momoli a le perofeta i le taitai o le Malo. Atipaala le tupu o Turo. Le tupu fai mai ua ola faamaualuga. Le alii fai mai ua faasausili lona loto. Le tupu fai mai ua na foua le mamalu o le Atua. Le tupu ua le fia tagata. Ae oo foi i le mamalu ma le faaeaea faatupu faataitai ua musu ai, ae ua fia atua. Ua fia atua i lona lava manatu, i lona lagona ua la tulaga tutusa ma le Atua. O le afioga a le Atua na ala atu ia Esekielu, o afioga tuusao, momoli foi upu e le i faaaloalo, ma tuusao ai le o lo o aafia. Le atalii e o le tagata, ia e fai atu i le tupu o Turo, ua faapea ona fetalai mai o le Alii, ua faamaualuga lou loto, talofa e, ma ua e fai mai, oi, o au o le Atua, ua e nofo i le nofoa o le Atua i le sami, ua e faatusa foi lou loto i le finagalo o le Atua, peitai, o oe o le tagata e le o le Atua. Ua uma ia upu, ona faamau faailoga lea o le Atua lona finagalo ma tuu atu, ma saini ai faapea, o au nei ua ou fai atu, o lo o fetalai mai ai le Alii le Atua. O le feau tuusao a le Atua, Se i toe timai, se i toe faafou, se i toe faasao. E ui lava ona o le a pai mai le tā ia te ia, a o lona lava finagalo e faapalepale lona alofa, le ala lea o lona toe fetalai atu. Ma tau sao lava, ma tautino vaivaiga o le tupu, a i ai ni alofa, sui, liliu, faamaualalo. Ua tuusao foi le fetalaiga a le Atua ma le feau momoli sao e le faaaloalo. Ua e faamaualuga, ua e fai mai o oe o le Atua. Ua avea lou nofoa ma nofo alii o le Atua e siomia i le sami. Ma e faatusa lou loto o mafaufauga ma ou manatu i le finagalo o le Atua. A o oe a o le tagata. O le faalupega lea o le tupu o Etipaala, na ia lagiina ma avea ma tagavai e ifo ai tagata o lona Malo ia te ia, o alii ma e ua i ai mamalu uma o lona Malo, ua o latou faalupe ma faalagi o ia o le Atua, lea o lo o afio i le nofo alii mamalu. A oo foi ina malaga le alii e feagai ma isi tupu i ana faataugaoa ma oloa, o lona lea faalupega e vaai maualalo ai i taitai o isi Malo, auā ua sili ia nai lo lava se isi tupu. Talofa e, o le manuia ma le maualuga o le tamaoaiga o le Malo, a ua faamaualuga ai le loto. Ua avea le saili manuia i ai o isi tupu ua manatu faasausili ai. Ua avea le faaeaea ma le mamalu lea ua seei ai, ua manatu ai o ia o le Atua. O le oloa ma lana poto ua maualuga ma tele, a ua avea ma mea ua faamaualuga atu ai ma lona loto. Se tā ina pai malosi, ua faatusa lona loto i le finagalo o le Atua. O ai se tusa ma ia? Le Atua lea o lo o afio i lona nofo alii. O ia lagona uma na aafia ai le mai leaga o le faamaualuga ma faaosoosoina ai le loto maaa. Ua maua i le faasausili o le loto fefete ma le manatu faapito. Ae sili ona ogaoga ua ia faoa le Atua Silisili Ese. Ua ia taumafai e uu mau le pule e gata i le Atua. Ua le fia ola numia faatasi ma ona tagata. Talofa e! Ai o le manatu lea na avea ma faapogai o le pau mataga maualalo i le sila o Nepukanesa i le tupu o Papelonia. Le na faapea ifo lona loto, e le o Papelonia tele ea lenei. Na fau i lou malosi ina ia viia ai lou mamalu. Talofa e! O lona iuga, na ola ma mau amio manatu faatasi ma manu o le fanua. O le mitamita o se lagona ma o se vaega o le ola o le tagata tausaili malo. O se isi vaega o lagona o le tagata na foafoa e le Atua. Se vaega o le soifua e mafai ona faapea, o le meaalofa a le Atua. O se matu palapala ua to mai e le Atua e ana faamanuiaga. Pe afai e lagona le agaga meemee ma le loto faafetai i le mitamita o le loto, e afua mai i le alofa tunoa o le Atua. Pe afai ua faia ma talia se mea lelei mai se tasi, aemaise o mea sili mai le Atua. Pe afai e tupu lea lagona, e faavae i le alofa ma faatino i le faamaoni. A lagona le mitamita ma le loto ua, mit, ua mimita ma faaeaina, ae faavae i le loto maulalo ma le loto mamā. Pe afai e, e atagia ai foliga faaauauna moni, e pei ona faatino Iesu i ona soo. Ua ia uu le apavai ma le solo, ma ia faia le galuega o le auauna. Se, au, se galuega sa vaavaai solo soo po o ai na te amataina, a o ai na te faia. Se auauna e musu tagata e fai. Peitai o lea ua amatamea Iesu. Fetalai Iesu, ua ou avatu ia te outou le faaoao, ia faapea ona outou faia. O le soo moni, o le ua sauni e auauna atu, ae le o le auauna mai o tagata. O le soo moni, o le tagata e ofu ma laei i le loto maulalo ma le loto e mamā. Ae peitai, a sesē loa ona faavae le mitamita ma pulea sesē le loto o le tagata ma faavae le loto fefete, le faamaualuga, ona avea ai loa lea o le loto e fai ma mailei a le tiapolo. Ua faailoa mai i vaivaiga o lenei tupu, o le faamaualuga o le loto fefete ma le faasausili, o tafue mauaa malolosi ia e maua ai le fouvale, o le mitamita ma e oo lava ina foua le Atua. A o se luitau taua foi lea mo i tatou. O le finagalo momoli atu o le Atua e ala i le perofeta i le tupu o Turo, o lea foi se feau momoli mai mo i tatou Samoa i lenei afiafi. O ai taitai? A o ai tupu? O ai ni tamalii e faasagasaga tonu i ai le feau tuusao a le Atua? Ou te le tau le pua ma lafo. A o se tasi o muagagana le atunuu fai mai, e tupu le tagata i lona lava aiga. E iloga foi le tamalii i ana aga, totonu o lona aiga. O lo o i ai matua, o oe o le tamā, o oe o le tinā, o oe o le ulu o le aiga, o oe o le tupu o lou aiga, o oe o le taiala o mea lelei e manuia ai lau fanau. Pulea ma le a? Pulea ma le alofa. Faatino le loto maualalo, aua ma le fia sili ma le fia pule. O le tonu foi o nuu ua tofusia lava ma o latou faatumutumuga, o itumalo ma ekalesia ma le Malo. O ai taitai? O tatou uma. O i tatou o auauna a le Atua. Po o fea lava le Matagaluega o e galue ma aoga ai. Mai lava i le Ao o le Malo ma ona faatumutumuga, mai le Taitai o le Malo ma le Kapeneta, mai totonu o Faalapotopotoga ma Matagaluega a le Malo. So o se auaunaga e oo lava tagata tae lapisi. Ma lea o lo o galueaiina faatoaga ma faigafaiva. Aua foi ne i manatu mama, tinā, i lau galuega o le tuualalo ma le matafaioi aua fanau. O oe o le taitai i totonu o lau lava galuega ma lou valaauina. Ia faia ma le loto fiafia, ia faatino ma le loto maulalo, aua ma le loto fefete ma le mitamita vale. Aafiaga ia o le tupu, ua mitamita ona o le tulaga. Fetalai le Atua, ua e faamaualuga i lou loto. Ua e faamaualuga i lou loto. Ua avea le tofi, ua avea le faaeaea, ua avea le mamalu, ma ua e faamaualuga ai lou loto, ma e fai mai, o au o le Atua. Manatua e i ai aulape o le ola faamaualuga. E i ai le taunuuga o le ola faasausili. Mai le Atua, o lou poto ua tele, ua faateleina au oloa, ma ua faamaualuga ai ma lou loto. Ua e faatusa lou loto i le finagalo o le Atua. O le mea lea, ou te faaleagaina ai lou matagofie, ma ou saunia tagata malolosi na te talepeina lou poto. A oe, e te oti e pei o le tagata le peritomeina i lima o tagata ese. E ui lava ina mamafa lenei fetalaiga a le Atua, ae o lo o afifi atu ai i totonu o le manatu o le agaga timai le avanoa o le toe faafouina le faafofoga o le tatou atunuu Samoa. O fea lava se mea o lo o e maua mai ai i lau auaunaga, ia faia ma le faamaoni, faatino ma le loto maulalo. Manatua le auaunaga o le faatuatua, loto maulalo, o le alofa ma le faamaoni. Tauivi mo measili aua le viiga o le Atua. Ua uma ona faataoto ma saunia Iesu le ala i lona soifua ofoina mai, o lona maliu ma lona toetu ma le manumalo. Na lagona lava Iesu lona loto ma lona agaga faale-tagata. Na ia faapea atu ai le Atua, Lou Tama e, aveese lenei ipu ia te au, ae aua lou loto, a o lou lava lea finagalo. Le faafofoga o le tatou atunuu, o se luitau tele lea. A oo ina puea e le sau o le taeao fuga o laau, ona tutū malolosi lea ma matalatala mai o latou fuga matagofie, e pei e foliga o lo o faapea mai, e i ai se mea ou te fia faia mo oe. Ae a pulea e le loto ma le manatu faapito le loto o le tagata, e ui lava ina fiafia, a ua amata ona fai ifo ona malosi. Lou finagalo ma lou loto, o le nofoaga sili lena e afio ai le Atua. Pe afai tatou te maua le loto maulalo, o le loto e mama, ma le loto e fai measili. Ia manuia lau faafofoga. Tatou tatalo. Le Atua silisili ese, le Atua le tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale. E te le tulituliloa i o matou masei ma vaivaiga, o ni o matou manatu ma loto faapito, ma so matou le faamaoni. Ae o le tele o le agalelei ma lou alofa faamagalo, e te silasila mai pea i o matou tagata ma e faaaogaina mo lou finagalo. Aoaoina i matou ia matou feau ma galuega ma le valaauina, ia o matou faatino i le loto maulalo, o le loto fiafia, o le agaga o le alofa ma le faamaoni, e faavae i le alofa tunoa o lau Afio e ala ia Iesu Keriso. E faamanuia le faafofoga ma le faalogologo o Samoa i lenei afiafi. Ma ia i luga o lou atunuu ma le lalolagi atoa, le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le mafutaga maua pea ma lou Agaga Paia nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. le taofi o lea ua nofale Satuiamaa le feau o le talalelei, ina ua matie le laumea o le vasa ma ua tu mai lagi le laga i le taumafaiga i le feau taumolimoli e pei ona tapena i ai ia le susuga i le faafeagaiga ia Perelina Tauilo. Ia, mai le EFKS le Lamepa i Logan West i totonu o le Malo tele o Ausetalia. Faamauina ai le agaga faafetai ma le faamalo i le tapenaga o le tatou tofi. Ia lea ua faafofoga maua le Ekalesia ma le atunuu, ia o se feau o le alofa, o se feau faamanatu, ia aua lava lo outou soifua ma lo tatou ola faaleagaga i lenei vaitau. Faamalo atu ai foi i le Ekalesia i Ausetalia, le Matagaluega, ia malo le tapena, malo le saili i le Atua i ana faamanuiaga faaleagaga, ia lea ua tufa mai le tamaoaiga, ia ma ua mafatotoga i le faafofoga maua ma le tapuaiga. Manatu i lenei afiafi le atunuu e, ia o lea foi ua i ai nai a tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi mo le silafia e lo outou paia ma lo outou mamalu, ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. Faamalulu atu ua leai ni tatou faaaliga, a o lea ua tapena mai ia tatou alofaaga femolitai i luga o le tatou upega tafailagi, ia aua le alofa silafia e le mamalu o le atunuu. Tupu Muniau, faafetai mo le fautuaga, ia ma lapataiga mo si o tatou atunuu. Tapuala alofa tele atu. Maia Ana Kose, you absolutely 100% correct. Tapuala, o passes o le matuai le obey o protocols a le Malo. New Zealand, Samoa ma Australia is the same problem anywhere. But you're right, ia o lena e faamoe mai ana i se tala na avatu e faatatau lava i le tautua ma le auaunaga a faletaavale. Tino and Lea Seumai, awesome advice for the safety of all people. O le safety first. God bless, faafetai. Vivian Falanai, malo le galulue, malo le onosai i lenei foi aso. Manuia feau o totoe o lenei afiafi, alofa tele atu Samoa, ia aemaise le aufaigaluega a le EFKS TV, faafetai. Faafetai Falanai ma le faletua. Mai ia Malae Vaega Gaolo, po o Malae, faafetai tele le mafuta mai. Ia, faapea foi ia Tagiliana Tanielu, Peleiupu, o Miu Amosa, o Tagilima, Tanielu, Anakose, ia, o le agaga lava o le faamalo i le tatou tofi, ia, ma tamatatu sauniga o lenei afiafi. Lolou Levi, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Perlini Tauilo. Faafetai i le tapena, faamanuia le Atua feagai ai ma lana galuega, alofa tele atu. Lea foi e maua ia Lea ma Mikaele Schuster, o lo o mafuta mai i le tatou polokalama o lenei afiafi. Ia, ma nisi lava o nei a tatou paaga e pei ona molimauina Miu Amosa, ia, ma Mikaele Saili, ia, o lena e faaamene mai Lea ma Mikaele le tapuaiga afiafi. PK Faatupunuu, ia, o le latou uma lava ia sa maimo mai i le tapuaiga afiafi ma le tapenaga a le tatou failotu. Ia, ma le toatele lava le mamalu o le tatou atunuu, maua a tatou faasalalauga o le sulu aulama i lenei afiafi, momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo. Ia, a o lo o faagasolo ia le Fonousu a le atunuu, o lo o faagasolo le tapenaga ia o tali a le Malo, ia e matau atu i luga o le upega tafailagi, o lea ua faagasolo le saunoaga a le Minisita o Faamasinoga, le Tofa Matamua Vasati Pulufana, ia, ua finagalo faaalia o sui o le Palemene i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022 i le 2023. Ae i ai le manatu o lea ua see mai i le siui o le tatou polokalame, ia ona o nisi o tatou polokalame faagasolo i luga o le tatou alaata. E i ai le faamoemoe ta le 7 e maimoa i le Samoa Taulogologo, ia aemaise foi ia o le afa o le 8 o le polokalama o le Lauao Sinasina. Na ona toe faailo pea mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o le polokalame lava lenei o le Lauao Sinasina, o se polokalama o lo o faatalanoaina i outou tuaa ma o tatou matua, o e sa galulue i galuega e pei o galuega a le Malo, o le Ekalesia, ia faapea foi le soifua tautua i totonu o afioaga ma alaalafaga, tumatie le faamanuiaga a le Atua, ia aemaise o le soifua auauna, ia o lo o maua i ai le avanoa e faatalatalanoa ai e tufa mai, faasoa lo latou tamaoaiga, faafitauli ma luitau na asa mai ai lo latou soifuaga, e aoao mai lea mo i tatou aemaise le fuaga lalovaoa. Afa la le 8, ia ona e maimoa lea i lena polokalame taua i luga o le tatou alata. Ta le 7, ia o tatou tala ia mai le Samoa Taulogologo. Faafetai atu, faamalo atu i le auaunaga ma le tautua a tatou paaga, o lo o lagolagoina le polokalama lenei o Sulu Aulama e pei ona i ai le Papa's Instant Coco, o le tautua a le SOS, ia faapea foi le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa mo le tuu mai o le latou tauau e lagolago ai le auina atu o le tatou kalama lenei i luga o le televise i afiafi o aso taitasi. Ia, Samoa e, le gata i Samoa nei faapea foi atunuu e mamao, tatou paaga na maua le avanoa e tuu mai ai o latou alofaaga, faafetai tele le mafuta mai, faafetai le maimoa mai. Le atunuu e ma lau tapuaiga, ia, o le a foi se gagana ua le tautamalii, ia, malu ave i fale i lou finagalo, lafo ia i le peau ma le auau savili, ia ae matua le tuu i lau tapuaiga ma le faafofoga maua. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Momoli ai e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, a o lea ua tapena mai nai faafiafiaga i le uso Apio, ia ma le faamoemoe o tatou faasalalauga faapisinisi, ia ona ta lea o le 7 e maimoa le Samoa Taulogologo. A o lea ua tapena mai faafiafiaga e taualuga ai le tatou polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Manuia lau faigamalologa, tatou toe feiloai i le aso taeao mo le taimi nei, tofa ia soifua. Faafetai ia uso mai Upolu. Oi, lelei. Tuila ma Manua, ua atoa lou 100 tausaga, ae i ai le manaoga o Savaii. Faafofoga.